Sigui ku Polítika Progresivo, un programa informativo ku meta pa bo ta mas mihó informá tokante nos areglo di estado, presentá pa Marilyn Moses. Feliz tardi, oyente. Nos ta den programa Polítika Progresivo. Ami ta Marilyn Moses i esaki ta un inisiativa di Movementu Progresivo. Tur djaweps nos ta ei seis or pa shete or i ku invitadonan ku e lockdown aki ku awe mañan ta ultimo dia, no awe, mañan ta ultimo dia, of no awe, mañan ta habri. Mañan ta habri pero min ke bai demasiado demasiado liher because aki pasobra nos ta bai papia tocante dje awe cu ta hopi trankil nos tin cu drenta e e laga nos yamele e phase out of e deescalacion manera nan ta yamele pa e normal nobo. Awe nos titulo tambe ta tocante di e normal nobo pasobra e ta bini cu hopi cos. Nos a pasa den un periodo di um, crisis cu ta diestres di maart, anto bo por bisa cu ta dos luna di lockdown nos ta tin toke de keda tambe a bini aden y awor tiki tiki nos ta bay bek na e normal pero nunca mas lo e no ta e mesun normal. Na liña nos tin cu nos awe Carlos Rosa. Feliz tardi. Feliz tardi, Dr. Moses. Tambe un saludo pa tur e radio oyentenan. Ok. Tambe nos tin Cesar Paz. Sí, bon nochi señora. Con ta ki bida? De bida ta bon. Te spera di bo tambe. Mi ta contento cu nos ta hunto awe trobe den programa. Saludos na un colega Carlos. Y mi tur saludo we. No, sea? Serio? Pa mi amigo Clark, cu ta haciendo tramitenan, testnan, pa bay pa su salud na Hulanda. Wow, ok. Tur éxito pa su salud. Sí, nos ta desea tur clase di éxito en berdad y cu Señor su man sanador para riba dje pa asina e por bin bek sano y salvo cerca nos. Señor Anthony Hollander. Presente. Wow. Bo sa basta furor bo cosa siman ki hasta mi ta en llamada te ku awe puntrando mi si ma entrega si ma baha si ta rumbo nobo movimento progresivo ta bai kue ma splika nan ku no ta simplemente nos a amplia pasobra nos ta trahando ketu bai pa movimento progresivo por ta muchu mas activo dunando nos sosten na pueblo den e forma den parlamento pero tambe pafó di parlamento pues nos mester un organisacion cu ta bira aun mas fuerte y nos ta reforzando tur dia di nobo. Sigur, sigur. Den temponan dje awor aki mester di mas wowo y mas man pa wak pa brinca cosnan cu ta pasando. Sigur, sigur, pasobra nos ta kere cu Corsou por Muchu, muchu mas mihó, den e sentido ku ora ku nos por atendé ku e asuntunan di pueblo manera meresé, manera pueblo meresé. Anto esei ta loke ku nos tin ku bai na hasi. Covid e normal nobo despues di e shutdown diestres di mart. Mañan ta bai kuminsá, tin ke tur hende por sali, ta e úniko kos ku ta keda para en todo kaso pa loke ta e medidanan ta e toke de keda anochi, pero de fakto ta bon pa nos para ketu ku tur e medidanan di higiena ta keda konta. Anto ta bon pa nos para ketu nesei. Nos ta bai habri pa nos ekonomia lokal. Awor mi mester bisa ku ami no ta verwagt si berdaderamente no ta drentando hende ku no ta bai den karantena, ki men di nos ta sali for di punto di bista ei ku nos ta bai tin problema, pero e ta eksigi di nos tòg di mantené E medidanan di higiena esta laba man kada ora, binti sekonde ku awa i habon, tambe pa mantene e distansia sosial, pero awor ta bin e mondkapje aserka, pasobra e mondkapje tabata un diskushon tur tempu, mondkapje si òf no. Nos sa ku presidente Trump a kita su sosten for di e Organisashon Mundial di Salú, ku nan no a duna nan informashon korekto tokante dje mondkapje, anto e no ta supsidiá nan mas. Anto akinan nos ta mira algun hende tòg ta kana ku nan mondkapje, mi ta duna nan rason, pasobra hasta Hulanda wòrdu ta bisa nan. Juni, ora ku kuminsá usa transporte públiko, nan ta bisa usa mondkapje, ke men di einan nan ta konsehá hendenan den forma bo bisa hasta obligatorio segun mi pa nan bisti mondkapje. Nos ta para riba e, ora nos studia tur e literatura, un hopi literatura tokante mondkapje, si bo ta bai na un lugá ku bo no por mantené e distansia sosial di dos meter, usa bo mondkapje. Si bo ta traha den kuido, mantelzorg, kiko ku e tin di haber ku pashènt, bisti bo mondkapje. Anto sigur si bo no por mantené distansia. Si bo ta verkoud òf bo tin alergia, bo ta malu, keda kas. Te ainda esei ta konta. Yama bo dòkter for di kas. Pues, e normal nobo ta bira esei, kaminda nos tin ku mantené e kustumbernan ku nos a bin ta praktiká e dos lunanan aki, pa asina ku si tin hende ta drentando nos pais ku por a bai karantena, apesar di esei, fayo ta humano, por sosodé kosnan ku tòg nos ta haña nos ku un hende infektá ta kanda rònt, bo ta protehá i e chèns pa e plama nos ta minimalis'é. Ta esei ta idea. Pues tanten ku nos no tin un kura òf un bakuna pa e malesa ki ta esei ta bai ta e normal nobo. I si nos ta bai papia di habri nos ekonomia, ami ta kere si nos usa, bo sa bo kai den así, bo, nos por usa e filosofia ku bo ta bai habri bo ekonomia, lógiko lo ta ku lo bo habri bo ekonomia internashonal, laga nos bisa, pa e paisnan ku tabata tin e hopi bon bo e kòntròl promé. Ami lo a bisa ta logis, manera den Caribe kisas bo ta wak otro paisnan ku ta tene mesun kos ku nos, ku a sa di mantené e kòntròl di òf a kontené e covid, bo ta habri bo ekonomia pa einan promé. Pasobra ta papia di pa nos mes bai den hotel, ami ta mira e kos ei ta sucede. Komo esnan ta wak e kos ei? Bon, ya, ta tin un tempu ta tin turismo den bo mes lugá i mi por a pensa ku bo sali, si bo sali Ferroisando bai Wespunt, Eigenlijk bo yega bas punto turista bo ta. Pero awendia den situacion actual mi no sa con leu e pensamento ei ainda ta conta. Bon, Cesar esaki ta un normal nobo ke men di hopi hende financieramente no por e cos ei mes vakantie na perde trabou. Esunnan cu tin trabou ainda ya mi ta kere tur hende ta bai hala fa mara awor aki pa recuperá. Anto bo bo por bisa bo ta bai vakantie, bo ta bai laman, ma antes ora pa nos ta bo bai un dia laman drumi kant di awa ta vakantie. Sí, berdad. Pero tur cos sí, no? E situacion awor aki, despues di seis siman den un situacion di shelter in place, Keda paden durante dia. Ora bo lòs den bo mes, tin emoshonnan ta lanta i biba serka bo. Nos ta bin p'esei un djis. Nos ta bai over n'e fase un beki. Kon bo ta haña esei, señor Rosa? Vakantie in eigen land, ekonomisch. Wak, e kos ta ku tur kos ta sali for di si ta algu ku bo por afford. Dus si bo ta verwagt públikonan òf lokalnan ku ke bai buska un hotèl, nan bai keda den dje ku nan famia. Despues ku nan a rekuperá di e situashon di e covid aki, mi ta kere ku nan promé kos ku nan sa wak kon mi por wanta mi ten mas tantu ku ta posibel pasobra mi no sa kiko mas ta bai bini. Dus mi no ta e momento oportuno pa bo por pidi hende pa bai keda den un hotel anto pa asina pa yuda e e empresarionan mes di hotel. Awor señor Hollander, ki bo ta kere? Abo si ta bula den hotel mesora? Sí, ami, ami ta kere, ami ta bon bula den, depende di e prijs. Mi ta kere ku sigur, sigur ta importante pa yuda bo ekonomia lokal. Ami sigur no ta kontra. Nos a kabi mira awor, por ehèmpel, un pareha hopi hóben ku nèt, nèt pa nan mala suerte dia di lockdown nan a habri nan negoshi nobo di pizza. I mañan mi ta bai komi nan ku mi yunan ku mi kasá. So, mi ta kere bo mester support ekonomia lokal. Mi a mira kaba sierto hotelnan ta bisando ku nan ta trahando riba un deal pa hendenan lokal. Ami ta interesá, mi ta mi ta bisa ku mi tampoko tin e plaka pa bai keda un siman i den, pero lo ta great si nos por bai un. dia òf algu asina i tòg bo ta yuda bo ekonomia lokal di e forma ei. Bon, tur kos segun bo saku, no? En bèrdat, manera nos a splika, tin hende no tin trabou, ke men nan por pensa riba esei mes. Esnan ku por pag'é, naturalmente, nos tin ku bai stimulá nos ekonomia lokal segun bo pòtmoni ta permití. Pero, nos a bai den un, komo ta bisa, un normal nobo. Anto esaki manera mi a kuminsá duna su e normal nobo ku hopi kos ta sigui, e kustumber di higiena ku nos a bin ta praktiká ta sigui. I tambe awor nos ta hasi uso mas di mondkapje si bo no por mantené e situashon. Pero Cesar, nos ta bini ku tur e kambionan ku ta bai bini awor aki, kiko nos tin ku tene kuenta kuné? Sí, señora, bèrdat. For di pensamentu ki bo tin ku tene kuenta kuné, nos tin ku realisá ku eigenlijk nos ta den e krisis di Covid 19 ainda, manera señora menshoná, i ademas un krisis sosial ekonómiko. Ke men di, ora bo keda seis siman será, anto bo tin ku a habri porta pa bo sali komo komunidat, bo tin ku siña i di Controla bo deseonan. Cu ta mas importante, bo ta sali liber, pero bo tin cu siña controla bo propio deseonan y pensa constantemente, pensa safe y actua safe. Osea, e corona t'ey te ainda. Bo tin cu eigenlijk bo mester tene bo mes na e loke bo a siña durante toke de keda. Ta bon bo sigui practica nan, pasobra nan a yuda. Teniendo en kuenta ku loke e e sifranan ta mustra na Kòrsou, nos nos mester sigui krea e union nashonal por e otro pa e tremendo resultado ku nos tin. Nos nos por pone esei un banda. Sifras ta demostrá ku nos a kontrolá nos mes di tal ku nos tin sifras Aló? hende aló hende na Cesar, mi no ta tendiendo bo. No, nos no ta tendiendo bo. Okay. Awor sí. Awor sí, ok. Um, ami lo bisa, no sali kas pa lokura, keda den kas sin lokura. Keda den kas. I mas e mayan tur posibilidat te pa bo sali kas, keda den kas si ta ègt, ègt nesesario bo sali kas. Mi ta kere tambe komo empleado i komo doño di trabou, un kos sigur nos mester kuminsá hasi for mañan, kumpli i produsí. E doño di trabou tin ku kumpli, e trahadó tin ku produsí. Bai trabou tur dia ku pashon pa logra lo máksimo. Mantené un grado haltu di di bo salú. Yuda otro den trabou. Gradisí otro pa bon resultado. Sali trabou bai kas. E kuenta mas importante, sali trabou bai kas. Malesa i kontakto ku bo dòkter. Manera bo bira malu, berdadero malu, mèldu na trabou. Mèldu bo dòkter. No gaña malesa. Den mi punto di bista komo rekurso humano, Hopi hende ku ta gaña males despues e males ta bin pa nan. Bo ta entende? Bo ta tende mi ta ainda? Nos ta tende bo, si. Ok, ok. Mi ta kere tambe ku nos mester den kas sigui trese bon ambiente na e kas, yuda otro, kuida otro, hasi orashon huntu. Cosa mas importante pa e e spiritu di den kas keda bibu den nos. Tene un grado haltu di higiena, no lubida den trabou, bo mes limpia bo sitio di trabou ku alkohòl, tene limpi, tene bo omgeving di trabou limpi. Na kas i den bo kura mesun kos, benta ku biba afó, kurpa limpi, sali trabou bai kas, baña mesora. Kaminda nesesario manera señora Moos mes a bisa, bo por usa mondkapje of hanskun kaminda nesesario. Mi ta bisa tene bo propio lockdown. Skohe un dia fiho, un sitio fiho, sin aglomeracion ku bo ta bai dibertí. Nos mester dibertí tambe. Den kaso bira malu bo sa e ora di unda na unda bo ta ta. Anto e cosa importante, tene bo propio lockdown financiero. Kita e lock for yo portmoni ora ben berdad ta puramente necesario pa bo saca cen. Ta abo ta dicidi esey si. Ora e caba ta bo responsabilidad. Pero cumpli cu tur bo responsabilidadnan prome, segun bo forsa. De bes un kual un bia den dos luna bo por dal un fast food. Esei ta puntonan ku mi ta kere bo ta tene kuenta kuné despues di seis siman. Ok. Mi ta kere ku ta bon en berdad pa tuma tuma nota di sierto kambionan ku e henter e covid 19 òf e coronavirus aki a trese. Kosnan bon i kosnan malu, pero for di e kosnan ku nos por bisa e ta manera el a reset henter mundu. Sí, Men sí, correcto. reset bo ku bo tin ku paga tinu riba higiena, kos ku nos tabata hasi antes, ku fasilidat, pasobra ta asina Correcto. nos a lanta, anto tiki tiki nos bin pèrdè nan. Awor nos ta kuminsá bèk pa instalá esaki, pasobra nos a mira ku no solamente e e coronavirus aki su infeccion no a sigui plama, pero nos ta mira menos verkoud, nos ta mira menos griep. Mi ta mira masha hende ku griep ku verkoud. Kisas nan t'ei, nan no ta sali, pero e no ta plamando. Anto esei ta ta un indicacion tambe di ku e parti di maneho, e lockdown ku pueblo a cumpli cabalmente. Anto esei ta un, bo bisa un medaya ku pueblo mes a gana dor di kontené e malesa aki i nos ta den un bon posishon pa ku esaki. Den Karibe sigur nos tin un bon posishon, no? Sí. Anto dis pa bin bek di esaki, no, mi ta pidi hopi bia komo rekurso humano ora un papia ku mi, un empleado papia ku mi, ta bisa no gaña malu. E ku ta masha ferfelu mes. Pasobra malesa ta bin pa bo. No bai no bai trabou I si bo doño ta bou, a dokter Mos ta manda e karta pa bo pasobra mi ta mal ayera. No, kuida bo salú, kuida otro. Esei ta mas importante. Ta bon pa nos bin ku un budget pa hendenan ku a kai hopi atras den entrada of hendenan ku no tin nada. Mi ta kere ku esaki ta hopi importante pasobra e tiki entrada ku bo tin ku ta onderstand e ta of loke ta ta bon pa bo traha un budget. Hopi bia hende no ta traha budget, nan ta gewoon sali e sèn ku nan tin por ta nos ta yama nan e rei of reinanan di un dia. Anto esei eigenlijk nos tin ku bai pone atenshon tur hende, tur hende pasobra E hendenan ku a kustumá biba na un sierto nivel ku ta bai haña ménos, bo tin ku traha un budget pasobra bo a kai atras ku entrada di ora ei. I pa bo no haña bo ku e esaki, anto e ora ei nos a puntra señor Carlos Rosa pa traha un informashon pa e pueblo kon nos ta bai traha riba e budget. Señor Carlos Rosa, bo ta ei? Mi ta aki, sí, sí, sigur. Mi ta bai trata di splikia un sistema ku nos por traha un begroting, pero e begroting ku gobièrnu ta traha, mester sa tin basta buraku den dje, pero nos ta bai traha un ku si ta bai traha pa nos pueblo. Na promé lugá, mi ta kere ku e situashon di e covid 19 tin sierto risikonan ku ainda no a wòrdu eliminá. Den tur lokual ku bo ta hasi, ta semper ta bon pa bo kuminsá for di e punto di bista di riesgo. Si mi tin un entrada, dus bo ta kuminsá pa bo traha bo begroting, bo budget, bo ta kuminsá bota gewoon un papel blanko, bo ta kuminsá skibi tur luna kiko mi ta haña na entrada, ku ta un salaris mi tin, e salaris ei tur luna mi ta haña ele, mi sa ku esei no ta varia, pero semper ku bo tin wak ki ta mi riesgo, mi risiko ku mi salaris no por wòrdu pagá mas aki tres òf aki kuater luna. Esei bo ta tene kuenta ku nan fecha awor aki, pasobra bo gastunan ta algu ku nan sin ta tene kuenta ku bo, nan sin ta sigui kana. Pues pa bo traha bo budget, bo ta kuminsá gewoon wak, oke, kiko mi entrada, mi fuente di entradanan ta, pasobra tin hopi hende ku ta sali pa kaya bende bende pan òf bende fruta òf bende luminada tur dia, pero tur dia nan ta haña e mesun sèn, òf un piskadó ta sali piska, tur dia e ta gana e mesun sèn. Pues ta hopi importante pa bo tin esei, esei ta bo bo promé kos ku bo tin hasi. I despues Di bo ta sinta gewoon rustig, bo ta bisa mi ta bai traha un lista di tur mi gastunan ku mi tin pa luna. Mi tin gastunan ku ta fiho, nan bisa un hür, mi tin ke pag'é tur luna, lus mi ta pag'é tur luna, awa mi ta pag'é tur luna, pero tin gastunan variabel ku bo ta bai sali kumpra kuminda, bo ta gasta shen òf bo ta gasta doshen florin òf bo ta gasta treshen florin. Anto eseinan bo ta kuminsá gewoon buta nan riba un rei, anto bo sa kua luna mi ta paga kiko. Einan ya bo tin un bista kaba kiko ta bo entrada, bo tin un bista kiko ta bo gastonan. Anto e ora ei bo ta bisa ku mi ta bai wak kuantu sèn mi ta keda kuné den mi sak. Ta e eigenlijk ta e e disposable income, ku signifiká ku kuantu sèn mi tin pa mi por gasta awor aki. Tin tres kos ku bo tin ki wak pa bo ke biba ekonómiko, bo ke spar sèn. Foral e situashon aki, tres punto ku ta masha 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 importante ku bo tin ki hasi. Enton keda mi ta bai puntra Cesar of Anthony Hollander ku nan a a evaluá e mesun tres puntonan aki. E promé kos ku bo tin ki puntra, bo ta pará den un supermarket òf bo bai den un lugá ku ta bende kosnan di kas, whatever, promé kos bo ta puntra bo mes, En realidat mi mester di e artíkulo aki? Anto bo mes ta kontestá bo mes. Si bo bisa, Sí, mi mester di dje, bo ta sigui. Si bo bisa, No, mi no mester di dje, bo no ta kumpr'é. Ke men nos ta bai over na kumpra loke nos tin mester, no loke nos tin gana. Korektamente. Korekto. E di dos pregunta bo ta bisa, Ok, e promé pregunta, sí, en bèrdat mi mester dje. Bon, ok, great. Di dos pregunta, bo por afòrte? Anto ku bo bisa, Eigenlijk no, mi no por afòrte, anto einan bo desishon ta para. Si bo ta bisa, no, sí, claro, mi por aforte, mi mester dje, mi por aforte, ok, bo. Awor e último pregunta bo ta puntra, tin un alternativa ku ta mas barata? Esei ta hopi bon, pasobra bo ta drenta den supermarket e dianan aki, anto pa siman prijsnan ta cambiando. Anto un dado momento bo tin ku puntra bo mes si e kos ku bo ta kumpra e marka ei, si bo tin ku sigui ku esei, si òf no. Entonces mi ta haña ta un hopi bon pregunta. Korekto. I den tur kos ku bo ta hasi, ku bo hasi e tres preguntanan ei, bo ta yega na e desishon safe. Anto hopi bia nos no ta hasié. Nos ta yega un supermarket gewoon ku e kos hinka den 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 garoshi sin ku bo sa kiko ta. Ama hasi e fout ei. Como di desvia un rato i no bai Un supermarket mi mira e e pianan di di cangreu largunan ei, mi di ey great mi por traha un sopi un cosa. Ora mi a yega na caha anto nan a cobra mi 440 florin, mi di Cuanto? 440 florin pakico mi pasobra un par di cos mi a cumpra. Lugar e dos pianan ei tabata ta 180 florin pa nan dos. Dus einan bo ta mira cu tin hopi hende ta ta yega cu hende den garoshi anto nan no ta haci nan mes e preguntanan ei. Bon, pa nos por sigui, anto yo ora ya caba bo tin un bista di mi entrada, mi gastunan, cu mi sali, anto bo tin cen den bo man cu bo por bisa esaki ta e cen cu mi por gasta. Ora cu mi paga tur mi gastunan, ora cu mi wak kico mi entrada ta, esaki ta e cen cu mi por gasta. Anto ora bo ta aplica e tres puntonan ey pa bo sa cu ta en berdad con bo ta bay gasta e cen. Dus bo tin un beeld pa bo cuminsa. Awor, debenan ta algu ku nos no ta para kere di dje. Hopi hende tin miedu di sinta traha un lista di tur lokual ku e debe, ken e debe, ki dia e tin ki paga nan, kuantu sèn e tin ki paga. Anto einan bo ta bai mira si mi kue tur mi debenan lokual ku mi tin ki paga pa luna. Anto si mi kue e sobra sèn ku a sobra den mi man, mi no ta bai sali afó. Dus mi tin ki hasi algu. Hopi hende ta pensa ku si mi no hasi nada ku un karta di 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 un hende ku ta manda kobra òf un hende ku ta bèl pa kobra, si mi no hasi nada e ta bai di su mes. Pero esei no ta bai di su mes. Kiko bo tin ki hasi? Bo ta konta nan, anto bo ta bisa, ey, mi no ta bai sali afó pa mi por paga tur e lokualnan ku mi tin paga aki pa luna ku e sèn ku no sobra. Anto kon bo ta resolvé esei? Vooral den situashon awor aki ku tur hende ta bai bari bo bosanan tambe mester sèn, bo ta trata di bisa, ok, mi ta bai mi ke drenta un aregla ku bo, pero ami ta binti florin mi por paga bo. Pasobra bo no por paga mas ku bo tin den bo saku. Pasobra einan tambe e ta e ta eksigí un tiki disiplina, pasobra ku bo tin 200 florin, un hende bin kobra bo, bo kue shen florin dun'é, e shen florin no ta sobra pa bo paga e sobrá. Anto esei nan ta basis, un basis eigenlijk ku bo tin ki wak wak ègt kon bo por traha bo begroting pa bo por yega na tur luna. Anto einan mi ta kere ku mi ta mira sinti falta di nos gobièrnu manera na Hulanda ku bo yega den un situashon pasobra esa no ta tur hende por yega di traha un budget. Hopi hende ta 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 kai den problema pasobra nan no sa kon nan maneh'é. I no ta nada straño, pasobra gobièrnu tambe tin e mesun problema, kompanianan tambe tin e mesun problema. Pero na Hulanda nan tin sistemanan ku ta un kredietbank, bo ta bai na nan, nan ta hasi el ku bo i nan ta tuma tur e debenan ku bo tin, nan ta manage nan. Dus nan ta bisa esaki ta e sèn ku bo por biba kuné, anto ami ta duna bo e sèn, anto ami ta regla tur bo debenan. Na Inglatera bo tin e debt management ku ta mesun kos. Si bo tin hopi debe, gobièrnu ta bisa ami ta paga 25% di e debenan ku bo tin, anto ora ami ta manage bo debenan, anto bo salaris tur kos ta bini riba nos rekening, anto nos ta paga bo bo salaris. Pero na Kòrsou infelismente ainda no tin esei. Bon, tin sí, tin sí, pasobra nos sa di e banko di famia ku t'ei, anto nos a komprendé ku ta na 1% nan ta fia sèn. Ta un banko ku ta, si mi no ta erá, ta Monseñor Ellis a bin kuné. Anto e ta hañando hopi kontratiempo. Pasobra mi ta kere netamente pasobra e ta asina bon pa loke ku ta su su e e persentahe ku e ta duna ku ta 1%. Pero mi ta kere mester bai mas na papia tokante di esaki pa pueblo sa. Pasobra awor aki mirando e e tur e e e kompanianan pretu i no pretu ku ta lantando pa fia hende sèn, e ta hinka hendenan den mas problema pasobra ta persentahenan hopi haltu nan ta pidi. Nan ta papiando di di 30 i piko por siento, banko no ta aprobá esei, pero e hendenan den nan desesperashon ta hasi e fiansanan aki ke men nos lo deskonsehá bo fia e sèn for di e tipo di bankonan aki pasobra e no ta duna bo espasio pa bo por laga nos bisa ku e forsa anto tòg kome trankil. Manera bo splika señor Rosa, pues si bo tin debe palabrá ku esunnan ku bo debe kuantu bo por permití bo mes pa bo paga bèk. Anto esei ta ora bo traha bo budget pasobra ta e ora ei bo sa kuantu bo a paga na e gastunan ku bo tin tur luna pasobra bo mester awa, bo mester kuriente, bo mester di kome, anto e ora ei ku bo ta paga bo debenan tiki tiki. Esei mi ta kere ta un bon tip. Ta tin algu mas of nos tin nan? No, no, esaki ta esaki ta e parti mi ta kere mas importante pa pa bo wak kon bo tin ku bai deal ku esei ku bo ta bai tin, bo wak bo riesgonan kinan. Esaki tambe ta un dje normal nobonan ku en bèrdat tin hende ku nunka no ta traha budget. Nan ta gewoon drenta un supermarket of kumpra loke ku nan ke numa anto ora esei a kaba el a kaba kla. Ke men e prome siman tin algu pero despues no tin nada. Anto bo no por biba asina i sigur si bo tin mucha den kas ku bo tin ku sòru pa tur dia nan e algu di kome. Bo por biba riba un hòstel, bo mester biba un un bida mas organisá. Anto bo ta bai ripará ku bo ta sobra sèn. Pasobra e tiki sèn ku bo tin, ora bo organis'é, bo ta ripará ku un dado momento bo ta bisa, ai no, e kos ei mi tin mester dje eigenlijk. Un shimis, no, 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 mi ta laba e paña na e strikanan bon nèchi nèchi, niun hende ta mira ku ta un shimis ku bo a bisti antayera. Pasobra na Kòrsou nan ta hopi bia wak, kin a bisti ayera antayera, mi por bisti atrobe. No, bisti nan gewoon basta nan ta limpi, bon striká. Ta e mentalidat ku nos mester tin. Correcto. Pasobra wak, si mi por a bisa di e pidi ki, pasobra nos nos tin un costumber di of nos hopi hende mi ta kere tin un costumber, un rutina di biba sin cu nan a para ketu analisa esey. Hopi bia bo ta mira un hende e ta sali pa trabou, e ta cuminsa para na un snack, cumpra su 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 pan cu webo pa e come meinta, merdia hopi bia nan ta bay un caminda bay cumpra cuminda take away, anto anochi nan ta bay otro pan pa kompletá esei. Pero si bo bai wak kuantu esei nan ta saka pa dia, e ta hopi mas barata ku si nan gewoon hasi kompra. Anto anke ku bo no sa kushiná, trata di kushiná na kas, kumpra un pan, bo tin keshi na dje bai trabou, bo ta mira ku bo ta bai sobra hopi mas tantu, mas tantu sèn por sèn. Ok, esaki laga nos nos ta sabi for di punto di bista ta hendenan ku tin por lo mínimo un onderstand pasobra si ta menos ke onderstand bo tin anto e kasonan ei tambe t'ei anto e ora ei e ta bai bira algu ku tòg manera nos a mira ku gobièrnu ta bisa pa buska sosten bo mester por buska sosten un kaminda òf famianan konosínan ku por yuda e hendenan ki Ku maske ta un ta yui kuminda, ora bo ta kome bo ta saka un tiki duna esun ban di bo un un masa. Nan ta bisa kaminda dos por kome, tres por kome. Pues e e e kombibensia ku nos ta tin antes mester bini bèk. Pero pa nos elaborá riba gobièrnu tambe Ta bay tin guañé cu un normal nobo. No ta hende nos comunidad so, sino nos tur tin cu bay un normal nobo y incluso gobierno. Pasobra si gobierno su maneho ta. ta un maneho manera ta promé ku krísis e mesun maneho ei ku bo ta bisa ta maneho den tempu komun i kuriente no por ta e maneho durante krísis ni tampoko despues di krísis. Ah, señor Hollander? Sí, mi ta, mi ta, esei ta e, e, e kos di mas problemátiko ku mi ta mira. Pasobra mi ta kere ku pueblo mes a adaptá, um, por di promé dia kaba, pueblo a adaptá su mes na e normal nobo, i mi ta kere ku sigur, sigur esei lo keda. Pero e gobièrnu aki a mustra kaba ku foi promé ku krísis i despues di krísis i tur ora bai e normal nobo e lo no bin pa nan. Pasobra nan lo keda traha den nan forma ku nan ta hasié, sin transparensia, sin splikashonnan unda plakanan ta bayendo. Nan ta keda den un forma arogante. Mi tin ku bisa awor i mi a kabi mira un un riba Facebook hendenan ta reklamando ku nan ke mira unda e plaka di ayudo ta bayendo pa e kompanianan. Nan ke sa Sigur, ta pa sigur. kompania. Anto minister a drenta den e kombersashon, minister a bira bisa nan, show nan privacy wet ku uitroepteken. Kon? Seku seku asina. Anto e ta lubidá ku riba Facebook tin abogado ku tur sort di hende ta wak tambe. Ke men un hende drenta mesora No. splik'ele un ratu ku privacy wet ta pa protehá persona, dus natuurlijke personen, pero no rechtspersonen. Ke men di privacy wet un te pa NV. E, e privacy wet ta pa bo cas. Ma bisé ku si un bia den parlamento E pa kaba. persona. E ta rabia, bisa si, no, no. Bo privacidad, bo ijskas ku bo tin na bo cas, bo kama, esei ta bo Correcto. privacy. Pero no ora ta trata di placa di pueblo. E placa ku No. gobierno a fia, ken ta gobierno? Pueblo. Korekto, i i i nos ta mira ku awor aki, hustamente awor aki, meimei den un krísis ku a sali na kla hopi kos kaba ku nan ta kier a kobra 26 miyon pa pa consultant ku tur e grasianan ei, awor aki mas ku nunka komo gobièrnu bo tambe mester drai bou di e normal nobo i ta hasi kuenta kla ku hende, bo ta splika unda bo plaka ta bayendo, pero esei no ta sosodiendo. Bo sa kiko nos a ripará? Ora ku ta trata pueblo semper e palabra Un gobierno responsabel ta bin sali kai. Un gobierno responsabel no por hasi tal i tal. Un gobi no, un gobierno responsabel ta sòru pa su komunidat, pasobra manera nos ta papiando aki, mi no ke ni us'é na ingles, so nan a bira ta us'é tur dia, manera nos ta papiando aki, E nan no a habri awa pa tur hende ainda. Tin hende ku ku no tin awa. Anto nos a hasi pregunta ei. Nos a manda un pregunta, un lista di pregunta pa Minister President puntr'é kuantu hende el a habri awa. Nos no haña kontesta. Nos ta kere ku e kontesta nos tin ku bole manda rekordatorio pa puntr'é. Pasobra nos ta den un situashon ku te ainda e medidanan di higiena ta konta. Awor kon por ta ku Aqualectra ta pidi hende bin drenta areglo pa habri awa mientras bo sa ku hendenan ki si prome ku e krisis nan por a paga e paga e awa awor aki tampoko. Ke mende nos ta kiko ta prome? E higiena, bèrdat? Bo mester di bo hendenan pa bo build up bo ekonomia, ke mende bo mester sòru pa nan ta salú. Bo ta wak meskos ku otro pais nan kiko nan a hasi, anto pasobra bo no tin mester vind uit de wiel si bo no tin e e laga nos bisa e kapasidat pa bo ta kreativo ora bo tin krisis, anto e wak kiko otro nan hasi. Pegá ku nos. Sí, mi ker a bisa algu tambe, señora. Bèrdat, señora tin rason, pasobra tin tin paisnan den serkania akinan den Karibe ku a duna nan siudadano awa por nada pa seis luna largu. Saba ta un por ehèmpel. Dikon Kòrsou un por? Pasobra e meta ta subi bo higiena. Sí? Sí, Anthony? No, sorry, ma kere ba kaba. No, dal bai, dal bai. No, nos economia kisas ta chikitu, ku por ta nos no por regala awa, pero ba toka un punto masha masha bon, señor Paz, boso si bo mira ku na Sint Maarten, por ehempel, nan a saka un sierto clausula for di e prijs i nan a baha koriente pa pueblo. Nan a hasi mesun kos pa Boneiru. Dikon nos na Kòrsou no por laga para konektá awa? Pasobra esei no ta ainda, ami ami ta kere ku nan lo hasié mas, ounke minister president a primintí pueblo, pero ta minister president su responsabilidat pa responsabilisá su mes tambe bèk averó dikon e no hasié. Pero kon por ta posibel ku un Aqualectra no por suavisá nos prijs di koriente i awa mirando ku prijs di petrolio a baha rònt mundu? Ok, mi ta kere ku ta bon momento pa nos bai pa un break, anto nos sa ku djarumingu awor ta dia di mama, anto nos ta skohe un piesa spesial pa dia di mama. Ora nos ta bek nos ta sigui riba e parti e normal nobo, pero tambe pa gobierno. Eso. bisa un palomba y vele pa esun kotaste mami de verdad. Bisele ko esa kita es un de más bonita, más perfumada con mi porra conocer. Ora minha pensa que palomba e be flor, kuma entreguele pa duna mi amor. Ela butele riba tumba de mi mamá, pa demostrarme de su único amor. Mamá, mamá, tengo hasta na vida, nos no aduna buen valor tan merecido. Ora va a morir, a queda na botumba, flor nan bonita, pero ya no tiene valor. Mamá, mamá, tengo hasta na vida, nos no aduna buen valor tan merecido. Ora va a morir, a queda na botumba, flor nan bonita, pero ya no tiene valor. Bisa un palomba y vele pa esun de mami de verdad. Dísele co esa quita es un de más bonita, más perfumada con mi porra conocer. Flora mía pensa que palomba y be flor, kuma entreguele pa duna mi amor. El butele riba tumba de mi mamá, pa demostrar mi dita es único amor. Mamá, mamá, tengo hasta na vida, nos no aduna buen valor tan merecido. Ora va a morir, a queda na botumba, flor nan bonita, pero ya no tiene valor. Mamá, mamá, tengo hasta na vida, nos no aduna buen valor tan merecido. Ora va a morir, a queda na botumba, flor nan bonita, pero ya no tiene valor. Wow, e pieza bonita, en verdad. Un pieza pa tur e mamanan di Kòrsou biológiko, e mamanan ku doló, e mamanan sin doló. Nos no kaba ku nan ainda, so nos tin un mensahe spesial pa nan awor na final di programa. Pero, siendo den programa aki, ei nan, bo papiando di nan ku tin ku bai traha budget. Da hopi bia te mamanan, no? Ta nan tin ku sinta, manage henter kas, kon nan ta bai kumpra hasi kompras i kon nan tin ku kòrta pa tòg pone un wei kuminda riba mesa pa e famia kome. Anto kosnan ku nos por mira rondó di nos, pues un gobièrnu ku nos ta bisa responsabel, ami ta yama un gobièrnu responsabel ta un gobièrnu ku ta tene kuenta ku interes general. Anto interes general awor ke si nos ta papiando di un desempleo ku awor aki nos ta kanando den direkshon di 50% di e e forsa laboral ku nos tin, ku hendenan ku no tin trabou. Nos ta kanando den un parti kaminda nos ekonomia ta bai krimp masha pisá mes, ta papiando asta den direkshon di 20%. Nos tin ku wak tur esakinan pasobra nos tin ku asumí responsabilidat i nos no por keda manehá manera promé. Promé, si nos tabata saka plaka pa amigunan, konosínan, sin traha dam pa warda awa, awor ki no por mas. Esei sí Covid a trese pa nos. Mustra kon débil nos ekonomia ta. Pasobra promé ku Covid nos ekonomia ta tin un krimp den e último 3 añanan di 5.8%. Ke men di nos bo tira tur kos riba Covid. Covid a dal nos un sla duru, ta pasó nos ta swak kaba para. Señor Hollander. Si, na mesa nos tabata swak i na 2017 mi ta keda wak esei komo un mijlpunt kon na 2017, fin di 2017 ta tin un increase, ekonomia mundialmente a subi, anto ta na Kòrsou so nos a bai patras i nos a ripará un tendensia ku ta ku ta basta duele pa nos komunidat ku kada bes ora tin un problema e gobièrnu aktual ta hinka man den saki pueblo. So si bo mira konstantemente kiko e foutnan ku ta wòrdu hasi, nos ku e Insular, nos ku e Girobank, kada be ta medida pa pueblo nan ta bin kuné i nos ta riparando ku esaki no por. Den normal nobo nos mester dje un gobièrnu ku ta mas transparente, ku ta hasi su prosesonan mas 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 korekto i i i sòru mas tantu pa pueblo por ta un tiki mas stabil. Pasobra si kada be bo ke hisa kada be fondo, bo ke kobra tal, bo ke hisa belasting, bo ke hasi tal, anto bo ta keda gasta mes tantu, bo ta keda bia bai bin, bo ta keda paga bo amigunan sin un hende sa, bo ta hasi fiansa riba fiansa, manera na hospital nobo a tuma lugá sin sin te awe nos ta wardando riba un rapòrt ku SOB. E business case, e business case, sigur sigur. Tamen bo sa, bo ta mira ku e gobièrnu no ta preokupá mashá ku plaka di pueblo òf responsabilidat. Einan, Hasi loke nan e ta bon. Einan mi ta na bo tur rason, pasobra e business case ei, si nos a bin kuné, Hulanda lo a reevaluá su desishon pa fia e shen mion. Bo ta komprendé? Ke men di, dor ku e business case no yega Hulanda di no, tanten ku mi no wak e kos so, shen mion di e hospital ku bo no por responsabilisá, e no ta bai fia bo shen mion, anto bon por bisa mi ta unda shen mion e a bai. Pero ta mesun kos, no, no e nan ta hasi nan esfuerso pa buska e plaka paso bo ta wak Insular 33 mion pasobra a bin ku e e e bin bisa ku tin shen mion dòler ta warda nos na Venezuela ku nunka mas no hende no a bai buska. Promé nos a tende asta señor Heerenveen bisa ku si un kompania merikano ta bai wak pa nos. Feki dia si e hende debe bo ta bo tin ku bai busk'é. Un ta asina ku un otro un kompania ta bai buska di dje anto e rei huntu e ta papia pa bo tambe. Nos a komprendé e kosnan aki ta wega anto ègt bo bisa Falta di respet pa e pueblo, anto gewoon un malgastamentu di placa di pueblo sin cu no ta trahando cu curason. Ke men di falta dje curason trahando pa e pueblo aki. Si ta shen miyon dollar tabata tin den exterior, anto bo sa cu bo no por recaude, bo no por bin busca 33 miyon atrobe cerca e pueblo. Anto benta afo. Ke men di Esaki ta e komportashon dikon Hulanda ta bisa bo no ora bo bin pidi e sèn. Pasobra awor aki um, nos no sa si nos ta bai haña e di dos tranche. Nan ta beis ta papiando, pero yen med, yen um, exigencia mará na esaki, no? Ke men di pa bo haña e di dos tranche. Sí, nan ta pidi hopi i mi tin ku bisa ku mi ta mi ta haña doló den mi kurason ora mi mira nan i di ki direkshon nan ke bai komo gobièrnu, ku bo nan ta papiando di mishi ku salarionan di ámtenarnan atrobe tra nullijn tur sort di kos, pero lokual ku mi no ta tende ta ta e salarionan astronómikonan di e direktornan di overheids NV. No, no, esei esei ta aki sinku aña, señor Hollander, aki sinku aña lo duna e um, lo por cambia e salario, pero ora ta trata pueblo ta mesora, mesora ta pone cuchu den pueblo su sen, saca cos pone. Ruba si a haña su di dos tranche. Anto bo sa di con Ruba haña su di dos tranche? Ta bon pa nos para ketu riba esey. Hulanda ta traha cu structura. Anto si abo no ta pas den e structura ey, e structura mes ta benta bo afo. Ke men di, ora bo bin pidi sen, ta streep ta streep af. Ba kumpli ku tal, ba kumpli ku tal. Bo no kumpli ku tal, no, bo tin ku kumpli ku tal. Bai promé bo bin bèk. Anto, si Ruba sí a studia koe, anto el a pensa, no, si asina ki mi tin ku hasi, mi ta kumpli kuné. Ruba por a mustra bon kla kuantu sen nan a kòrta den nan mesun presupuesto. Sí. El a mustra bon kla, un alrededor di 90 mion. Ke men di, einan bo ta mira ku Ruba a hasi su huiswerk, anto Kòrsou atrobe awor tin ku bai, um, bo sa ku e, e, e schrift un tiki doblá, um, bai bisa ku no, um, ya te kinan nos a yega, anto pa Hulanda tin ku bisa bo atrobe no bai bèk. E ta un tristesa, pasobra nos ta papiando di profeshonalnan kinanan. Tur e ministernan ei ta ministernan Bieu kaba, ke men di ta nifiká ku no ta nobo, ta hendenan ku konosé sistema, ta hendenan ku sa kiko ku gobernashon ta nifiká, no ta mandatarionan nobo. Oh, señora. Señora Moses, Si. Mi kier bisa algo. Ta posibel? Dal bai, Cesar. Ok. Nos a sinta cu un otro riesgo, wanneer nos a tende awor tardi ey, di clash. Aparentemente, tende e asunto aki no ta claro ni pa gobierno, ni pa RDK, ni pa empleadonan. Ta core risico cu bo ta ña bo por ta aki dos, tres luna cu hendenan di seis en pico cantidad sin trabou. Pero atrobe nos tin cu bisa cu esaki ta un serie di decisionnan robes tuma den e maneho. Pasobra bo tabata tin un compania Chines. Si abo ta bisa e no tabata bon, anto ere bo ta tin hopi oportunidad e momento ey pa bo a dicidi otro. Pero bo mes a keda cana cu nan. Ba, ba firma e heads of agreement cu nan. Ba firma un addendum cu nan. Pa despues pa bo lanta fe mesa. Anto perde tempo, anto awor aki den final, november ainda bo no ta cla cu bo mester firma un contrato cu Clash. Anto tur hende sa den mundo petrolero nan ta bisa bo bo mester 2 aña. Bo mester di 2 aña pa bo por regla e cos, pasobra e no ta funciona di un dia pa otro. Pues ta decisionnan robes y no tir'é riba niun Venezuela ni nada. Gewoon Ni COVID, un ni serie, COVID. ni COVID tampoco ta un serie di decisionnan robes. Anto cu a costa e pueblo. Anto esey ta di lamenta pasobra ora cu bo ta responsabel, bo riesgonan ta minimalisa ora bo ta traha cu placa di pueblo. Bo tin cu traha cu placa di pueblo di un manera cu bo por responsabilise den e forma cu mi sa cu mi mester tin un mil y pico hende na trabou den refineria. Mi sa cu e cos aki ta bay costa mi ta un 13% di mi GDP. Mi sa cu si e refineria ki cera, kisla duro ta bin riba mi comunidad. Ke men di, mi decisionnan mester por sigura cu ora mi yega na un cierto caminda, mi tin hende aki na trabou, sea cu ta den refineria of ba crea un alternativa. Entonces, esey no a sosode. Ke men di, veel hoor ki e pueblo di Kòrsou tendiendo asuntonan aki, mester lockdown su portmoney. No gasta semper loco. Manera colega Rosa a bisa ei, Carlos Rosa, budgeta bo cosnan. Budgeta pa bo por sin sen constantemente hunto cu bo. Bon, Di mas a bisa tin, algo? tin, Por? sí, bo te, señor Rosa, dal bai. Ah, sí, wa. Pa bini bek riba e locual cu Dòkter Moses tabata bisa parti di cu Hulanda. Pa e berguensa eigenlijk ta cu un Hulanda cu ta completamente leu for di Kòrsou, tur e ministernan cu ta sinta aki na Kòrsou cu tin mas informacion, cu ta supposed di tin mas informacion cu Hulanda, pero cu Hulanda duna bo un brevet van onvermogen, bisa bo cu e peticion cu bo a presenta aki e ta wankel aan alle kanten. Anto e pa nan schrijf bo voor kiko bo mester bin cune pa nan duna bo e tweede chance. Esey significa cu tin un problema basta serio den no solamente maneho, pero un problema di cu no tin un plan van aanpak, no tin, blijkbaar no tin hende suficiente capacita pa por haci un análisis, mescos como explica con e budget de begroting se worden zie, un análisis pa incorpora tur locual nan cu e pueblo ta bay sinti falta di dje pa cu Hulanda tin manda bo cas back bay haci bo huiswerk. Esey no ta bon. Ta mescos cu mi cu un voorbeeld. Ora cu mi drenta un avion, un Boeing, cu mi haya chance, manera otro hende ta haci, cu bula den business class, cu placa di pueblo, bebe nan champaña, ora cu e persona ey bisa bo cu esaki ta the captain speaking, bo tin mester tin confianza cu e avion ey e ta lanta y e ta baha na Amsterdam of unda cu e tin cu bay. Pero awor cu ta e mesmo hendenan cu ta maneha e gobierno, e sistema cu nan ta maneha ey, si bo sa cu e pilotonan cu e avion ey no ta por bula e cos ey, por mes cos cu bo ta haci bo ta baha abao. Anto eseynan mi ta kere cu nunca e cos ta keda bay keto bay, anto nan parce cu blijkbaar nan no tin e berguensa, nan no ta hou e na nan, na nan mes, anto e cosnan ta sigui bay cu Hulanda tin cu sigui e ora ey lees nan de les voor. Esey ta hopi un preocupacion grandi. Den nos caso, e avion, e dos pilotonan a sali di porta di banda cu nan parachute bula bay, anto nos ta volando den un avion sin piloto. No, ta bida que era style remote, nan manera cu nos sinta den avion, bisa tende que ya mi tra na cas. Nan bo tene autopilot pa bo pensa cu su cosnan ta bayendo bon, pero cosnan ta bayendo bon. No, ta p'esei ta keda na nos tarea pa nos keda informá pueblo. Pasobra, wak, si bo mira tres luna pasá, gobièrnu ta hisa man na laria a bisa ku nan mester 760 mion, anto Hulanda rechasá. Awor aki nan ta bin ku un supletare begroting ku e mesun suma atrobe riba dje. Ku mi hende nan aki, ami no ta kere mas di mala fe nan ta, ta kapas nan no ta, nan no ta, nan no por, nan no sa ta kon. No, ami ta kere esei ta sigur si bo wak e trayektorio di e maneho ku ta tin. Nan no sa goberná, nan no sa goberná. Pasobra awor aki, ki bo ta hasi? E begroting, e presupuesto, bo ta bisa, bon, m'a kita tantu pasobra niun hende di semper paga belasting ke men mi entradanan ta bai ba. Anto aya banda ba subi bo gastunan. Kon ba subi bo gastunan? Ke 773 o ta kuantu nan a pidi ei. Subi nan gastunan ke ke men di de facto paden bo no a hasi nada. Ba gewoon kue bo presupuesto pone e plak ba laga un grupo bai kalkulá kiko nan tin mester pa nan yuda anto nan a bisa bo 770 i tantu mion anto ba kue e plaka riba dje. Awor ta p'esei boso ta komprendé awor dikon señor Gradries a rabia pasobra ami ta kere ku ta emoshonalmente el a tuma e desishon di bisa nò for dje promé instante. Mi ta kere esei ta un desishon emoshonal. E no ta korekto pero ta emoshonal si. Falta di kurashi seka gobièrnu pa tuma e pasonan na palabrá. So ta tin un palabrashon tòg den e trayekto pa pa bin ku pasonan, por ehèmpel seka ámtenarnan, pero falta Sí, kurashi. pero wak, un ta kurashi so. E kos aki no, ta fásil pa nos bisa ban riba e ámtenarnan pasobra e asuntu ta sintá mas den kiko Kon ta ku bo efisiensia? Unda bo ta gastando sèn ku bo no mester ta gastando? Unda bo desperdisio ta? Kuminsá ku tur esei promé ku bo bai mishi ku e ámtenar. Pasobra e ámtenar ami ta kere ku ta e taki di mas, laga bisa kaminda bo tin ménos resistensia ta einan bo ta bula bai. Mesun kos ku pueblo. Pueblo ménos resistensia ta einan bo ta bula bai. No, bo tin ku ta kreativo. Esei ta nifiká goberná. Goberná ta nifiká wak kon bo ta hasi Kòrta den bo desperdisionan. E hürnan di e hürnan di edifisionan. E kos ei nos kier evalu'é tin un reunion pidí segun mi te awe reunion yega. Ke men di kon nos ta hasiendo ku e hürnan. Es mas, den e presupuesto supletorio aki ta papia over di un sinku miyon pa traha un edifisio pa gobièrnu. Wak, Dia no ta tin crisis bo por a pense koe. Pero awor aki cu crisis bo no por bini cu mi ta bay traha un edificio di sinku miyon pa gobierno anto mi scolnan no tin kranchi cu ta core na drechi, no tin papel di toilet, no tin habon. Ban serio. Y ambtenaarnan a bin cu rapport caminda gobierno por baha su gastonan pero duna nan e balor di papia y trata sikiera di introduci Algun parti di e rapòrt ku e ámtenarnan mester traha na unda por baha gastu den gobièrnu. E normal nobo pa gobièrnu mester ta en todo kaso kuminsá kon na nan mes. Nan mester kuminsá wak nan mes gastunan meskos ku tur kompania ekonómiko ta bai wak den nan mes budget unda nan por baha. i nan gobièrnu mester kuminsá. Pero nos a ripará kaba ku e manera mas fásil ta pa hinka man den nos tur su pòtmòni. Mi pòtmòni ta ñe buraku den dje, boso konstantemente meneer Ruggenaath hinka man den dje. Kimen esei lo keda asina i voorlopig te ora ku pueblo mes lanta ta soña. Sí, esei ta asina bèrdat, pasobra Wak, manera señor Carlos Rosa a splica, bo ta traha un, un presupuesto. E presupuesto ta loke ku nos ta bai trata mañan. Anto kiko nos ta bai trata ta e refleho di bo maneho. Ke men di un presupuesto ta refleho den sifra di bo maneho. Anto bo maneho awor aki mester ta un crisis maneho, un maneho di crisis pasobra nos ekonomia ta plat, e asta di krem, anto kon bo ta bai lant'é, anto e tur eseinan mester ta den bo maneho, ke men di e tres lunanan aki ta di krisis, pero despues di esei bo mester a kuminsá lanta kaba, i ta p'esei nos ta tende den pueblo e diskushon tokante di ta habri e fronteranan internashonal pasobra ekonomia mester kuminsá kana. Anto e ekonomia lokal nos por hasié sin problema. Bo por habri bo kasnan ke men di ku nos a kontené tur kos. Nos sali, anto manera nos a splika anteriormente, hotspotsnan ami nunka no a kere ku nos tin nan pasobra e manera ku e team aki a bin ta traha, nan a traha hopi bon. Anto mi tin ku splika esei pasobra e team di Ezi, Dòkter Ezi Gerstenbluth, loke ku nan a hasi ta. ku nan a shut down. Un dado momento tabata un kaso ku probablemente tabata un kaso di un transmishon lokal, anto nan di no, shut down, keda kas, ke men di esei nan hasi hopi bon. Anto tin 13 dòkter ku ta registrá, vigilá infekshonnan den nos komunidat. No ta tin niun señal ku ta tin un pik di niun viro nobo, manera nos a mira tempu di chikungunya, anto tempu di Zika, òf ora nos tin influenza. Esei, tur esei, mas ainda a puntra dòkter Izzy Gerstenbluth tambe dikon e no ta tèst mas. Anto el a splika. El a splika esei, tin un vigilansia, anto p'e motibu ei e no a mira ku ta tin nesesidat di tèst mas, nos no a mira, nos no a señalá ku tin mas infekshon. Awor, dor di habri paulatinamente, naturalmente, si pa nos wak ku tin e hotspotsnan. A resultá ku nos no tin nan, ta nifiká ku nan a hasi un bon trabou, tremendo trabou. Awor bo a habri lokal, sí, nos ekonomia lokal, nos ku nos, nos ta kumpra esei ku otro, bai kome esei ku otro, asina ki ke tu bai, te ora tiki tiki por habri fronteranan. Pero manera nos ta mira e kos aki ta bini, ta komo si fuera ku eigenlijk e frontera nunka no a sera ful ful, pasobra djamars ku a pasa ei, tabata tin un avion ku a bini ku supuesto hendenan ku ta residensiá akinan, Anto hopi reclamo di trahadornan di di aeropuerto cu e hendenan kier drenta brasa otro cu esunnan cu a bin busca nan brasa nan gewoon bay cas cu nan ke men di no ta tin un claridad anto mi ta contento cu Dòkter Ezi Gerstenbluth a admiti esey ami ta prefera bo admiti un fout cu bo sconde cu nan no a comunica bon cu e hendenan ki cu nan ta tin cu bay den carantena obligatorio. Ke men di, awor aki lo tin, bo por bisa, ami sa ku ta esei ta e hotspotnan, pero esei no ta hotspot importante di nos. Correcto. Ja, esei ta berdad, esei ta berdad. Awor, komo ta, komo ta esei? E importancia ta keda awor ki nan pa nos tene cuenta cu ne ta, ta e snan, ante si nan mi curason ta bay pa nan y bo tambe mi sa, ta e e famianan cu awor ki ta sin nada y cu no por come y cu nos ta mira varios gruponan den comunidad ta yudando cu cuminda cu esenan, mi ta kere ta esenan ta e focus di mas grandi cu tur hende mester tin riba dje y sigur gobierno awor ki en bes di edificio nobo cu tur sorti otro cos leuk cu nan ke haci. Sí, ami ta kere ku nos a tuma riba nos mes salario ku mester a entregá pa medio di un moshon. Aparentemente esei pa lei no ta bai, pero nos ta tuma riba nos mes ku nos ta duna Voedselbank. Dikon? Pasobra ta un organisashon ku ta distribuyendo kuminda kaba, anto nos ta kere ku nan lo por usa nos aporte e tres lunanan aki bon pa esnan ku no tin kuminda. Esei ta nos aporte Aya bandanan, los for di e otronan ku nos tin, pasobra mi ta kere si nos kada un ora nos bai supermarket ku nos hasi kompra, ku nos kompra un saku pa un hende ku bo sa ku no tin, anto e rei tur hende hasi esei yuda, yuda. Kome un tiki ménos. Ami ta kòrta fe di mi, traha un saku mi ta hiba pa un hende ku mi sa ku tin yu òf un hende un grandi ku no por sali bai hasi nada su mes, mi ta hasi ele. Anto si nos tur hasi ele, mi ta kere ku nos ta yuda e komunidat aki. Anto esta bon lo ta aweró ora ku bèrdat nos tin un kombibensia tremendo ku otro, loke ku nos tabata tin ántes por ta di un otro un forma mas fuerte mes, paso paisnan fuerte ta paisnan ku a pasa den historianan huntu. Anto nos historia awor aki ta kon nos a sobreviví e krisis di covid 19 aki. Bon, Um, pa clausura, mi ta duna bosan cada un chance cortico cortico, pasobra nos tin dia di mama djarumingo. No, ami ta haña e mensahe p'e mamanan mas importante ku mi voz awor aki, ke mi ta ansioso pa skucha e mensahe. Rosa, Carlos Rosa? Sí, bon, um, ami tambe ta haña e dia di mama hopi importante. Um, un kos so ku tin ku uh, ta respektá ta ku nan bisa un dia di Pasku, un dia di Aña Nobo ku nos tur ta biba na dje pa nos selebrá ku por fin e ta bai yega. Mi ta mira tòg e dia ku e lockdown a kaba, por fin tur hende por sali, pero tòg bo ta sinti e pueblo tin doló, nan ta nan tin konfushon, nan no sa kon pa sigui, enton ta algu ku tin ku wòrdu remarká. Cesar? Sí, mi ta sostené mi koleganan, dia di mama ta importante. Bon, e ora mi ta yama boso danki i mi ta sigui kòrtiku pa duna mamanan di nos parti un amor. Tremendo, un abrazo De, laga bisa, de tempo aki djaleu, pero sintié pasobra ta bosnan ta karga e komunidat aki, ta bosnan ta karga kasnan, ta bosnan ta sòru pa e fundeshi ta firme, esnan ku sa di manehá kas, sa di rende kuminda pa yunan ora ku bo no tin sufisiente, sa di tene famianan huntu, sa tambe di ora ku tin desunion ta trese union. Esei ta mama. Mamanan ku ta ke pa nos tur, kada un yu sin hasi distinshon, anto djarumingu ta bosan dia den un temporada ku nos ta bisa nos no a verwagt ku ta asina ki le ta, pero mamanan semper ta kreativo anto nan e amor di mama ta surpasá hopi den un kas pasobra e sa unda su forsa ta bini di dje. Mamanan ku ta ankrá den komunidat, ankrá den e famia, teniendo nan huntu paso e sa ku for di su kas lo sali hendenan fuerte. Enton nos tin ku sòru di sostené esei. Felis dia di mama. Mi amor, el a butele riba tumba di mi mama pa demostra mi di ta su único amor. Mama, mama, tengo na vida, nos no a duna bo e valor tan mereci. Informashon ta base di konosementu. Skucha e siguiente programa di Polítika Progresivo pa bo ta mihó informá.